Okay, Freunde, wir stehen vor der Haustür von Oli O. Erobern und ausschalten. Das können wir am besten. Und die Kampagne umfasst ja 18 Missionen. Wo wir sind, weiß ich nicht. Ready to advance. Ready for battle. Was sagt er denn jetzt? Das ist, oder wie? Ja gut, muss langen. Zum Panzer ausschalten. Der auf die 4. Auf die 2. Waiting for orders. Meine Sherman, die wieder. Awaiting your command. What are the orders? Waiting for orders. Roger that. Waiting for orders. In position. Awaiting your command. Technikdurchschnitt haben wir nicht. Where do you want it? We're on it. What are the orders? Truck ready. Waiting for orders. So, der Panzertrupp Nummer 1, wieder mal. Awaiting your command. Das wird der zweite. Mit den leichten Panzer. Yes. Yes. So, wie schaut's aus? Kennen wir uns aus? Schon, oder? Yes, sir. Nämlich da hinten. Ja, da fahren wir halt da hinten rundum, ha? Sagt nur dazu. Über den Bahnhof. Da über die Brücke. Der direkteste Weg. Oder mitten da durch. I gotta hit the can. Acknowledged. Ihr Profis, geht immer da. Sitzen sie da drin? Ich vermute mal, oder? Acknowledged. Verstehe. Der Panther. Waiting for orders. In position. Ja gut, war der Panther. In position. So, da hat die Lanze die Hosen gehaut. Meine Bombe hab ich nicht. Affirmative. Weil der kriegt noch eine Ladung. Eine Ladung geht oder wei. Geht das? Orders? Yes, sir. So, da vorne, nix oder wie? Sir. Ich glaub, die Party steckt da drin. Affirmative. Aber hallo. Ready to advance. Mit der Panther. We won't fail. Noch schneller, gell? Da geht er gleich. Truck ready. It's gonna blow! Truck here. Truck here. Trying to flirt with me. Your orders? Your orders? Truck here. Affirmative. Waiting for orders. Ready. Okay. Meine Freunde, war das Schönste, oder wie? Mit der Absicherung. Da sitzen wahrscheinlich eh drin, oder? Vermutlich. Und da herum. Roger. Da sieht er nichts, oder wie? Ready to advance. Aber den Victor. Roger. Meistens kann aber grad die Komik an. I'm on it. Waiting for orders. Ready to advance. Affirmative. So, sie brauchen noch was. Vermut ich mal. Ja, bumm, reicht. Ready. Affirmative. Armor here. So, einmal durchspeichern. Yes, sir. Yes, sir. So, was ist da los? Wo sind die? Yes, Commander. Affirmative. Where do you want us? Where do you want us? Roger that. Letzter Stück. Righto. Armor here. Waiting your command. We're in the mix. Da, warte, weg da. Da war nicht da, wo drin hat. Ready to advance. Roger that. Truck ready. So, das muss doch besser gehen. Im Karton. Yes, Commander. Oh. Yes, sir. Gibt doch noch mehr. Armor here. Is confirmed. Und, sauber ist. Ready to advance. Die Nazi versucht nicht. Saddled up. Orders confirmed. Right on target. Pass auf, die haben wir gut zugelegt, oder? Kann ich sagen. Der macht keinen Mucks mehr. Let's get 'em all. We're in the mix. Waiting for orders. Was ist da los? Da fahren mal wieder Gegner hoch. Waiting for orders. Affirmative. Ja, wieder. So, mal wieder Nachschub. Bitte. Ready for war. Waiting for orders. Komm her, das reißt gar nicht ab. Armor here. In position. Die Nazis, nimm jetzt. Hier rechts. Richtig. We're on it. Saddled up. Roger that. Yes, sir. Driver reporting. Armor here. Roger that. Driver reporting. Where do you want us? We're in the mix. Ey, wir müssen mal, ich komm nicht um, ja? Weil es Lump dort liegt. Scheiße, noch so was drin. Fallschirmjäger, auch nix. What are the orders? Waiting for orders. Affirmative. Truck here. Yes, Commander. Where do you want us? Yes, sir. Orders? Ready for action. Reporting. Mona, antreten. Yes, sir. Da kummt der nächste Depp. Yes, Commander. We won't fail. Direct hit. Beschiss los, Mutter. I'm on it. Wahrscheinlich die Deppen aus der Nachbarschaft. We're flying high. Guck, ich hab ihn noch. Yes, Commander. For victory! Right in the kisser! Ready for action. Roger that. So, das war der Aufklärer. Verabschiedet sich mit den besten Grüßen, gell? Armor here. Affirmative. Kann der Depp da noch nicht umfahren, schun? Weil das Geschütz im Weg liegt. We won't fail. Oh Gott. Toller Panzer. We're in the mix. Action. Ja, du, verlaufen. Okay. Der weiß noch nicht, wo er hingehört. Sir. Here. Battery. Yes, sir. Waiting for orders. Mir, die fahrt da hinten rundum sausen. Your orders? Warte mal her da. We got you. Armor here. Bisschen Aufklärung. Oder ich brich da durch. Aber ich sag mal, das wird gut verteidigt sein, schun, wie's da ausschaut. Mal ein bisschen mit der Munition hamstern. Roger that. Der Aufklärungspanzer, das Ding da. Wahrscheinlich wird er nicht weit kommen. Wobei, er kommt weiter als gedacht. Wo steht denn die Flak? Da drin? We got you. Aha. Yes, Commander. Da die Flak. We won't fail. Brüder, einhalten. Ja, wo schießt denn der hin? Ready to advance. We're on it. Und ist er brödelt? Ich glaube eher nicht. Ready for action. Bumm, andere Taktik. Da kummen wir net duri. Fahren wir hinten rundum. What are the orders? Righto. Da, mein ich, kummen wir nie vorwärts. Yes. Warte mal, weg damit. Armor here. Won't fail. Der braucht doch net. Weg da, das kann ich nimmer. Anyone? Righto. Ready? Finito. Where do you want? Wieder anderer Wind. Ready for battle. Ready for battle. Das ist nicht so. Ready to advance. Yes, Commander. Wait your command. Yes, sir. We're on the mix. Won't fail. Destroyed. So, die Flak muss weg. Die was wichtig wird. In position. Roger that. Ready to advance. Ready for war. Won't fail. Target destroyed. Der war der Flakpanzer. Warte schon, ja gut, die zwei da. Ja, noch net gut. Ready for battle. We'll have to get in closer. In position. Your command. Armor here. What are the orders? Okay, na, die wird gut. Won't fail. Der war der Kiwi-Wagen. Heute noch ein paar andere. Affirmative. Der treibt uns seine Pirouetten, gell? Der Pirouettenpanzer. Panzer seltener. Zug zerstören. Wo ist der Zug? Da drin. Roger that. Den Zug zerstören und den Bahnhof erobern. Give 'em hell! Aha, warte mal. Jetzt kommen wir da durch. Das ist gut. Where do you want us? Here. Ready for action. Orders confirmed. Ready for action. Armor here. Komm schon, Auto. Fail. Wird da was geboten, schon, gell? Mein Leid. Ready for action. Roger that. Und volle Breitseiten. Where do you want it? Wait your command. On the mix. Waiting for orders. Roger that. Armor here. Armor here. We won't fail. Armor here. So, mein Sherman ist ein bissel angeschlagen. Right on target. Wobei, ich denk, nur der Sherman. We're on it. Awaiting your command. Absolutely. Armor here. Roger that. Right on target. Die der Zug. Geht dreimal runter. Ah, da geht er in den Mund. Ready to advance. Yes, sir. Ready for war. Bumm, wo der Bahnhof? Noch brennt alles, ja, so mal. On our way. Wie schaut's denn aus, mein Sherman? Saddled up. Affirmative. Wo ist der Brösel? Na, da ist er. Truck here. We're already moving. Ein bissel lebt er noch. Ready to advance. Bei der Herrschaften. Und der Nachschub. Da hinten ist er. One more hit. Ja, Fido. Artillery position. Right away. Launcher reporting. Reload. Great shot. Verstärkung ist eingetroffen. Aha. Jetzt lob ich mir. Wo haben wir's denn? Train here. Ein Zug oder wie? Yes. On our way. Train reporting. Meine Verstärkung. Was bringt er denn? Right away. Yes. Deutscher Offizier. Hat ein Problem. Sir. Ich frag ihn einmal. Let's get in the war. Ja gut, Problem gelöst. Sir. Erdkampfflugzeug, jawohl. Schick sie mit um. Verstärkung. Ja, aber hallo. Gibt nicht mehr.